sma libi de. Fu denki fa yu wawan kan sori wi ete. Dati lobi fu tego no man gwe. Ai sa e, wan ai sa e. Yu na gron fu ala sma, yu yeye. Na wi mama, a ten de fu meki wi ala stan. Meki gron pikin tron dyadyaman. Ai sa e, wan ai sa e. Ai sa e, wan ai sa, ai sa e. Wan ai sa, ai sa mi kon begi goro e. Den snechi beti yu, boron sa frede yu, den nyaman miti nyaman, den e feti leki san, sowan fu den potiwan no abi fu den nyan, bika den guduwan no de prakseri den potiwan, den e prati gudu Sranan, ma den e prakseri den potiwan, den e prati gudu Sranan, ma den e prakseri den potiwan, den snechi beti yu, boron sa frede yu, den nyaman miti nyaman, den e feti leki san, sowan fu den potiwan no abi fu den nyan, bika den guduwan no de prakseri den potiwan, den e prati gudu Sranan. A meki mi wasi den doti sani yere. Te a langa na mi wan abi fu knapu du ala sani dyaso ini a oso. Wan dei baka mi baka gi en, mi mus kon luku san mi mus bori. Mi e ferferi. Dan toch te mi bori, wan sma e feni taki dati no e nyan disi, dati no e nyan dati. Yu sabi fa ala dei mi mus knapu e poti so, poti so, marki so, du disi so, du dati so. Toch te mi bori, te mi poti en, dan den no e nyan, dan mi e fermorsu, dan mi e disi, dan mi e dati, misrefi mi e ferferi. Dri fu den spun disi ben de, tu no de fu feni. Fa den fu den no teki en tyari go poti ini nan kamra dape baka gi en, e tan e nyanyan sani dyaso te neti te sma e sribi. Sani disi kon weri mi ede now yere. Dan mi o baka sani disi. Poti pikin aleisi a faya. Ma pe den. Ai. Meki mi luku yere, mi o teki wan tra patu tide. Want ala dei mi e bori ini wan moro pikin patu. Toch a yongu e feni taki mi e fermorsu nyan. Misrefi no sabi san mi mus du moro, ini san mi mus bori en. Yu bori so, yu e fermorsu. Yu teki disi so, yu e fermorsu. Mi no sabi san mi mus du moro yere. Gloria. San tan, yu wiki? Mi feni taki a mi yu e taki yere. A yu wan dyaso e taki taki. Yu disi dyompo kon so, a yu mi e taki. Yu o kon de eerlijk, Gloria. A man nanga yu de ini a oso a tra boi, a mi yu e taki. Ma by the way, bijna mi no opo di mamanten yere. Oh, so boi, bo tan don. Boi, a wan Gado taki yere opo go a wroko. Ma mi feni taki luku so tranga mi e wroko. Eh? Omeni moni mi e meki tyari kon. Ma a sani e gi yu wan don spiriti te yu meki moni, dan yu e leisi koranti taki omeni fufuru e fufuru. Den boi na, yo, mi o go a wroko, ma tide a no doti wagi dei. Ya, doti wagi e kon woensdag nanga satra. Meki a boi opo tyari a doti go a strati direct. A boi e sribi. A boi e sribi, efu mi wiki fu go a wroko, sanede meki a boi opo tyari a doti go a. A boi kon lati esde neti, meki a boi sribi. A boi no mus fu opo nownow de. A den sani disi meki mi nanga yu e kisi trobi, Gloria. Ma sanede yu nanga a boi koppig so, yongu? Ma a doti o go a strati, san yu e meki druk? Maak hem wakker, laat hij het vuil buiten zetten. Na frede yu e frede fu a doti. O wei mi kmopo a wroko kon, a doti de ete. Ah, a doti o go a strati. Leslie. Leslie. Man. A di mi e meki tyuri. Opo kon poti a doti a strati, man. Yu no e go a wroko, yu no e go a skoro, ma yu don te 9 yuru nanga 10 yuru. Sta op, sta op. Moi libi. Ala mamanten na wan sani, man. Sma kon miti boi poti. Wan lawlaw doti fu poti a strati. Hè? Toch, yu kon moeilijk a boi. Mi mus moeilijk a boi. Mi mus. Kon moeilijk a boi. Ma san du a boi efu mi no moeilijk a boi? Ma libi a boi meki a sribi, mi taigi yu tak' a doti o go a strati. A boi no e go a wroko, a no e go a skoro, meki a boi opo poti a doti a strati, frow. Un no du koppig dya ini a oso yere. Un no du koppig, un wani leri sabi suma mi. Ewa, sma e du koppig. Ewa. Te mi kon, efu a doti no go a strati, dan yu o si wan moi sani. Dadelijk den sma fu yu o waka e poti broodcast a heri grontapu. Tak' mi poti yu om doti, om wan ipi doti mi poti a strati. Te mi kon, dan a doti no de. A doti e tan, yu e go a strati. Of yu nanga a doti nanga yu boi e go a strati. Mi kaba nanga unu. Dati mi sa wani si. Tan. Meneer ati bron fu wan doti ede. So pikinso doti a yongu e meki so, tak' a o kon poti mi nanga a boi a strati, dan a o tan nanga a doti. A fu a tan, te langa sa kon dya, san a doti. Nonsens. Feri wan sma geest. Leslie. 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 Sta op no, opo no boi man. Yu san e sribi so? Yu no e yere fa yu p'pa e rigeri nanga mi eri mamanten? Leslie, a doti, yu mus kon poti a doti, yu mus kon trowe a doti, man, wan doti wagi psa kba. Straks man. Ma ik ben moe hoor, mi weri man. Te mi e bari fu yu no e kon lati neti a oso, dan now yu don, yu mus kon trowe a doti yere Leslie, want mi no man. Yu p'pa rigeri wan fraka nanga mi kba. Ja, laat hem, hij is oud. O langa yu de van plan fu don ete? Ma. Leslie, opo man, opo, opo, opo. Sta op, go wasi skin. Ah. Leslie, opo kba. Kom toch. Ah. Go no mi boi, go trowe a doti yere. Go trowe en. Suku wan presi trowe en, want yu p'pa no taki pe a mus trowe, ma trowe en, want doti wagi psa kba. Efu yu ben opo tide yu bo miti nanga en, ma doti wagi psa kba, trowe en, omen opo dyari. Omen opo dyari wan tapu ku yu mu go trowe a doti, want yu yere san yu p'pa taki kba. Tak' efu a kon a doti dyaso ete, na problem. Trowe, lanti no e meki en druk, winsi a wan sei strati dape tapu a uku, omen opo dyari de, yongu, gooi weg dat ding. Want toch lanti no e meki en druk, den no e span srefsrefi. Ala sani mi e trowe, hoofdzaak a doti kmopo a mi tapu. Want Janet a no mus tan, fa yu si a man taigi mi kba tak' te a kon, efu a doti no gwe, na mi o gwe. Wi e meki a doti gwe, yongu, kanta tapu a uku. Go suku wan dyari, trowe. Go esesi, te yu go de yu kon, mi o meki wan moi brede gi yu nanga pikin fai watra yere. Ga hoor, mijn schat, mi e wakti yu leti dya. Ei, mi kmopo. A doti biibi kmopo. O yu trowe doti? A wan dede dagu. Ha? Wan dede dagu mi go iti. Dede dagu? A wan doti ipi tu. Fa yu e trowe wan dede dagu dya? Brada, 10 fowru mus nyan tu toch. So 10 fowru, a man si tyari yu, na yu e tingi a presi, yongu. Dede dagu a no fu trowe dya toch. Yu no kan trowe wan dede dagu dya, yongu. Na pe mi ben iti en. A dagu, so wan fu den dagu fu yu dede? A blaka wan. Dan yu trowe a dagu di luku yu ala dei. Ei, a man si tyari. Brada, a man dede, dan na iti mi iti en. A man si tyari, na yu e tingi a presi dya, yongu. Brada, na mi dagu, èn mi no e nyan dagu, dus na mi go iti en dape. No, no, Ifa, Ifa. Dan a no e go om, yu no e nyan. Boi, ei, den man wan sani e taki toch, na yu den man e bedoel, boi. Tak' bescherm de dieren tegen de beesten. Na yu, yongu. Na den man leki yu. Brada, ma wan dagu, a dagu dede, a dagu. Bere en toch. Brada, bere en netjes toch. Ah, 10 fowru mus nyan. Yu gi wan breki yere. Ei, mi no man taki nanga yu, boi. Yu na were de. Mi e taigi yu. Yu na were de. Je bent een dierenbeul. Yu eenmaal yu de nanga kruiwagi, dan fu yu teki en, dan yu bere en toch, dan yu, dan yu du san yu wani. Tyari, yongu. Trowe wan dede dagu. Kan du den sani dati toch. Kiri a heri, yu e kiri a heri milieu, yongu, a heri milieu yu e kiri, yongu. Kande man seki o poti wan lo bord. Srefi ede weri. Omdat mi no abi ten toch. Noso mi srefi ben beri a dagu. Verboden vuil te storten. Dati na te yu leisi en, mi no leisi en. Hey! Hey, wakti even no. San yu ati, bro? Wakti no, hey! Wakti, hey! Hey! Ai, mi p'pa, yu doro. Yu go trowe en, dati fu mi part. Winsi yu wani sribi heri dei fu yu. Go sribi, yere. Ik heb het, mi trowe en drape. Wan heri ipi. Mi libisani, wat ga je eten? San mi meki gi yu? Maakt niet uit. Vier broden. Vier broden. Kon brede. Ma a sani disi e weri, yere, man. Mi mama, yu leti mi kon, mi go meki a brede gi yu. San yu wani, geitenkaas, worst, ala sani. Want yu p'pa abi wan pisi kasi dape, yongu. Mi o koti en meki gi yu, meki moi faya watra gi yu, yongu, kon. A boi disi. Yu tyari wan speurneus, yere. Wan sani. Yu no wani meki mi go go suku wan accident birti sma te den abi doti. Want den kan verdien wan pikin moni toch. Dan yu e teki doti fu ala den sma ini a pasi dya, dan yu e gwe go trowe. Na dati yu abi wan pikin moni. Man. Te yu o nyan lanti moni, yu na fu lon. Te yu o nyan lanti moni, yu na fu lon. A wan sisa yu o du, lanti e go kisi yu, yu kan tan tranga meki a faya kon. Te yu o nyan lanti moni, yu na fu lon. Te yu o nyan lanti moni, yu na fu lon. A wan sisa yu o du, lanti e go kisi yu, yu kan tan tranga meki a faya kon. Tan tranga meki a faya kon. Tan tranga meki a faya kon. Ma mi no man begrijp, yere. A man e rei a wagi, a man e si taki batterij watra no de. Wan lo probleem. Fa den man sa e rei wagi so, yongu? Ai, mi Gado. Disi a Gado strafu. Disi a Gado strafu, meneer. Nanga mi e taki. A yu mi e taki, ya. Yu e si toch, kijk hier. Hè? Den man leti, a moreel verval. A bigin na a kondre gevaarlijk. Ma san yu psa nanga a man disi? Ai, a bigin na a kondre gevaarlijk. Mi luku. Over san yu e taki? Yu e aksi ete over san mi e taki. Yu e aksi ete. Ya, omdat mi, yongu. Den si, den si fa a baki de. Ma san wroko mi de, yere? A no doti yu kon trowe dya. Doti, mi kon trowe doti? A wroko mi de, a wagi broko. Na mi. Na mi, a mi, want a mi tyari a pick-up kon poti dya toch, a mi trowe a doti. Ei. A mi trowe en. A wagi broko, mi na monteur, den man kari mi kon meki a wagi. Yu e bigin gergi nanga mi. Eh? Monteur, dati na suma abi wagi? A chauffeur toch. A chauffeur, mi na monteur, mi na monteur. Ma chauffeur no de, a yu dya. Ai, mi Gado, yongu. Suma e go nanga a wagi dadelijk? Ai, na suma na a chauffeur? Na mi? A no mi e rei a wagi tu, yere, brada. A chauffeur san e rei a wagi, a man go a wenkri. Mi na monteur, a wagi libi a man in de steek. Èn disi na mi wroko. Efu disi mi e nyan. Oké, bas. Oké. Oké, dan sorry, dan ala den sani disi mi mus taigi a chauffeur. Ya. Maar in ieder geval, mi no abi someni ten fu tan tumsi langa dya tu, dus mi e bigin gi en. Dan te yu miti a chauffeur, dan yu leki a chauffeur. Yu e teki mi now leki wan boskopman, no, dape mi no de. Mi no e teki yu leki wan boskopman, ma yu e firi fa a sani e go. Ma san na a probleem, san na a probleem? Wan wagi de na tapu a strati, a no mag tan dya, a no bun dya. Yere, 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 rustig meneer. Tu man no kan go na hei. Of yu e go na hei, of mi e go na hei. Ya? Mi e go na hei, no? Mi no e go na hei, ma mi wani legi yu wan sani uit. Yu de eens nanga mi taki doti no kan trowe dya? 100%. Mi a no voorstander tu. Omdat oso ook tu mi e bari den sma fu mi. Kijk, dya na wan woonwijk, yu firi toch? Skoro dya. Pikinnengre e psa dya. Yu firi toch? Ma yu kon, yu e trowe doti dya. Tra man e trowe, te den man e trowe dede dagu dya srefi. Yu firi, ala den sani dati e gi woron, siki e kon, alata. Tingi. Ala sortu ongedierte, sneki, noem maar op, e kon dya. Dati san e psa. Wan pikin sani, a heri birti dya sungu. Èn dati a birti sungu. Suma yu denki e psa dya? A den sem pikin pikin skoro pikin. Mi pikin anga yu pikin. Kande yu no e tan dya, want yu taki a no yu kon dya, maar yu mus hori a yu ede, yu famiri, yu sa mus abi famiri disi sei tu. Yu famiri pikin srefi e psa dya. Ala den siki disi. A no e pikin e teki den. Den bereken taki, leki fa mi taki, watra e sidon dya, a presi e sungu. Te den pikin kmopo a skoro, na leti na watra den e waka baka. Èn den no e wani broko den sunu, den san den du, dan den hori den sani na den anu. Dan den e waka. Dan san e tan bun. Ma yu, yu e pori e gwe. Siki e teki yu. San e psa, op den duur yu e dede, yu e pai omeni datra di feitelijk no ben afu. Brada, yere, yu a 100% leti. Èn mi e gi 1000% leti. Ma luku, mi na wroko den man kari mi kon wroko. Ya, mi sabi, mi sabi. Mi na neks te maken nanga sani. Mi ook tu a no voorstander fu doti. Verleden mi kba feti nanga mi frow. Efu a dyari no krin, yu no e libi switi. Mi si taki yu na wan man netjes. Yu netjes, mi e luku yu, heri fasi fa yu weri. Ya, mi de a wroko toevallig. Mi kan moro netjes, ma omdat mi de a wroko. Ya, ma dati san mi e taki toch, kijk. Dan ala sma e klagen fu lanti, lanti disi, dan lanti no e poti. Now lanti poti wagi. Wagi lai, wagi e psa. Tu te dri leisi wan wiki wagi e psa gi a pikin doti. Tra man, a man e luru te a wagi psa, dan a man e go trowe en doti. Mi srefi no sabi. Nanga dati mi e gi leti. Ya, ma mi no man begrijp. Den man no bribi ala sani gi lanti. A sani mus bigin na unu. Luku, mi no koti mofu, luku dya. Ala den dyari disi, bigi dyari, bouwkavel, a sma abi den tu. Ma san e psa, den no e kon bow. Awinsi yu no man bow, kande a sani tranga pikinso di yu no man bow. Maar yu kan krin en toch. Den man mus krin en. Dati a leti. Krin en, efu yu krin en, man no kon trowe doti dya. Oké. Behalve dati, luku, behalve dati, efu yu krin en, a gezondheid fu yu nanga yu birtisma, yu e yepi toch. Èn a omgeving e moi. Èn na dati mi e taki. Toerist kon, valuta e kon na a kondre, a kondre drai. Yu firi toch, ala den sani dati. No neem mi kwalijk tak' mi taki so grofu, ma na fasi fa yu kon na mi tapu toch. Ya, oké, mi fout, mi e teki a fout. Ma yu de tapu a zelfde golflengte, brada. Ya, krin switi basi. Mi no lobi doti tu. Èn dan mi e taki toch, luku, èn lanti seti so gevaarlijk srefi. Tak' efu yu si sma e trowe doti, yu srefi kan bel tapu wan nummer di lanti poti gi unu. 430397. A nummer dati so makkelijk a de, anoniem. Yu e bel, yu e gi door, a kentekennummer, ala sani. Dan a klari, dan lanti e teki a sma dati. Yere, vanaf tide mi ook tu yepi. Want mi de geval disi furu. San na nummer 43 0397. A bun ini fu span, brada. Mi o yepi wan now, mi lobi fa yu kon. Dus now di yu taki now mi e begrijp yu. Ma a no ben de mi bedoeling, yere. A no mi, mi no de ini. Heru heru mi no de ini. Ya, mi sabi taki yu no de ini. E brada, man no weri, yere. Mi e meki wan pikin moni. Mi e meki wan pikin moni. A man e rei a wagi sondro batterij watra. Dati wan auto so wan chauffeur. Ma daarom, mi o begi lanti ook tu. Tak' lanti, a controle mu de moro bigi now. A mu de moro bigi, un no abi fu wakti te sma o go bel tapu nummer nanga den sani dati. Seni man go check. Den presi di no krin. Natuurlijk. Meki den man krin en. Efu den man no man krin en, dan wi e trek en in toch. Ai, basi, mi de eens nanga yu. Dus daarom mi e taki, lanti mus seti wan decreet now. Ala man san e trowe doti a strati, sroto den. Ya toch. San na mi e frede sani, sroto den, yu o si fa a heri foto drei. En dan in ieder geval den dati no de a strati moro, den wan di e trowe. Dan yu abi soso den netjes wan. Krin kondre toch. Want ala sani den man e trowe gi lanti, trowe na no lanti. Un srefi mi garo, ya wan yeye tu toch. Lanti e meki muiti, ma a controle mu de toch. A controle no e de so hebi. Dati na san a problem. Luku boi, yu a wan skoro boi. Kon mi leri, no wan folku a grontapu no leri netheid sondro sanctie. Ala kondre pe yu si krinkrin so, na sanctie. Daarom a decreet mus kon. En daarom lanti mus teki. Lanti mus controleri en dan den naki en. Ma mi o klari, want mi lai wroko. No fergiti, 430397. A bun. Ma mi o teki a pen en nummer. Ya, teki en, a wagi a no fu mi, teki en, skrifi ala sani. A bun, succes, mi hoop a wagi meki. Yu firi. We miti baka. A bun tak' a ben broko nanga dati, dan mi miti fu taigi. Ma bun. Tyago. Ala den sortu sani e miti sma, yongu. A man sa leti. Bijna mi no abi prisiri fu du neks gi a man moro. Ala den man sa misdadiger, yongu, meki a chauffeur kon. 430397. Mi srefi o go taigi den man. Mi srefi o taigi den man sondro fu a man sabi. A no kan toch. Tranga yu broko wagi, yongu. Wan kondre gi ala sma libi de. Fu denki fa yu wawan kan sori wi ete. Taki lobi fu tego no man gwe. Ai sa e, wan ai sa e. Yu na gron fu ala sma, yu yeye na wi mama. Efu yu si sma e kon trowe doti, yu kan bel. Yu kan bel, want daarom mi kon. Mi o teki a kenteken no, mi no de yu teki mi kon. No, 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 basi kan teki a kenteken nummer. A no mi wagi, mi na wroko mi de. Èn dan mi o bel a tapu a nummer. Bel, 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 meki den man kon. Èn yu srefi, oké, na yu basi, yu no wani go gi doro, ma mi o bel. Ma efu yu si wan tra sma e trowe doti, yu srefi kan bel. Ma a nummer, mi fergiti en, mi o teki en efu na bun.